Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. Le mouvement Sauvons le Burkina annonce une marche le 22 janvier prochain. Les responsables du mouvement étaient en conférence de presse hier à Ouagadougou. Ils ont expliqué que la marche vise à soutenir les forces de défense et de sécurité et les volontaires pour la défense de la patrie et à réclamer le départ du président Roch Marc Christian Kaboré. Le mouvement précise que si la mairie interdit à nouveau la marche, il attaquera en justice. Selon le secrétaire général du mouvement, Mamadou Drabo, le chef de l'État n'arrive pas à trouver des solutions pour les problèmes sécuritaires que connaît le pays. À quoi ça sert de rester à la tête d'un pays où rien ne va? S'interroge Mamadou Drabo. Des commerçants du marché de Kolma dans l'arrondissement 2 de Bobo Dioulasso ont manifesté hier devant leur mairie. Ils sont mécontents de l'exécution du projet de reconstruction de leur marché. Selon les commerçants, le marché est en phase d'être démoli sans qu'ils aient été recensés. Mais selon la mairie qui donne jusqu'au 18 janvier pour déguerpir, les commerçants ont siégé dans la commission ad hoc qui a réfléchi sur le projet. La mairie souligne également que les commerçants ont été recensés et trois sites ont été choisis pour leur réinstallation. En sport, les étalons ont quitté Abu Dhabi hier où ils étaient en préparation pour la CAN Cameroun 2021. Trois joueurs n'ont pas pu prendre le vol. Il s'agit du vice-capitaine et défenseur central Issoufou Dao, du milieu de terrain Drama Nikiema et du gardien Kylian Nikiema. Ils ont été testés positifs au Covid-19. Les trois étalons devront effectuer un autre test demain. Si les résultats sont négatifs, ils pourront rejoindre la sélection à Yaoundé au Cameroun. Au Niger, la police d'Agadez a mis la main sur environ 200 kg de cocaïne dans la voiture du maire de Fachi, Chaou Ramadan. Cette prise a été opérée au poste de contrôle de Tourayat, à 80 km au nord, sur l'axe Agadez frontière libyenne. L'autorité et sa marchandise ont été directement transférées à Niamey, dans la capitale. Cette saisie est qualifiée de record et d'exploit par les autorités policières du pays, qui ont par ailleurs expliqué que ce résultat découle d'efforts et de filatures conjoints de plusieurs services contre la grande criminalité. À noter également que cette prise de 200 kg de cocaïne est la première du genre dans le désert du Ténéré. Ces briquettes de cocaïne sont estimées à environ 5 milliards de francs CFA. Le maire de Fachi, Charou Ramadan, fraîchement élu, n'était pas à sa première opération selon les informations. En Guinée, le président de la transition a limogé la ministre de la Justice et des Droits de l'Homme, Fatoumata Yari Souma. Elle a été remplacée par le secrétaire général de son ministère, Moriba Alain Kone. L'ancienne ministre Fatoumata Yari Souma était en désaccord avec le secrétaire général de la présidence, le colonel Amara Kamara. Elle dit n'avoir pas été consultée au sujet d'une audience entre le président de la transition, le colonel Mamadi Doumbouya, et les magistrats pour discuter de la politique pénale du gouvernement. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en Mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Ibar kam sambi sɩd pʋʋsɩ lame tɩ wakat waame tɩ dɩkd kɩba koees ne moore n na n pʋɩ ne yã d na n wilgi lame tɩ sul ninga sẽn boond nin-buiidã tɩ b yik n yala tɩ b fãa Burkina wã tɩ b boond b sulla tɩ soob n le Burkina wã rãmba b wĩndgame tɩ janvier wã kiuugã ra sẽn 13 sẽn watã bãmb na n kẽname yaa zaame b sẽn paam sɛk ne kɩba kɩtbã la b wĩndg woto b wĩndgame tɩ b kẽnda võormẽ yaa sẽn na wĩndg tẽn-gãan bãan dãmbã bala leb n paas VDP rãmbã tɩ bãmb be poorẽ n tɛɛndba la b leb n wilgi tẽngã naaba président Roch Marc Christian Kabore tɩ b loog la b bas naama tɩ b pa tõe ye b wĩndgame tɩ sao mikame tɩ mairie wã b gɩdga bãmb tɩ b pa na n paam sor n kẽne bãmb na n bool b la sari taoore tɩ b lek wotone soog n le Burkina sulla taoor soaba Mamadou Drabo bãmb wĩndgame tɩ président wã pa tar yel tɩɩm woto n tõe n fãa Burkina Faso rãmba zu-loe kãseng ninga sẽn yaa yõ-koglga zu-loeese b sẽn be a sab pʋgẽ wã ye dɩl b wĩndgame tɩ b sẽn be naamã zugã mosã bãmb pa tar yella vɩʋ ye. Bobo soolem wã bãnge tɩ beene arrondissement yiibã pʋg wotone ad kolmã nin-buiidã wotone wã rat wilg tɩ kolmã lɛɛbdbã raag rɛɛbdba bãmb wilga b supã noor wotone zaame mairie wã noore lɛɛbdbã wilgame tɩ b ratame n wã raagã n lebg n me wotone yaool n pa regs bãmb yʋya n na n sõng b tɩ b paam zĩis ye. La d sã n na n tik ne mairie wã me sẽn kõ bãmb me tagsg la b kõ b togsga, b wilgame tɩ b bãmb sẽn kõba yaa hal janvier kiuurã sẽn 19 sẽn watã tɩ b yiki. Dɩl b wilgame tɩ lɛɛbd kãensã menga yaa neb sẽn na n sul ninga sẽn kẽ tags zulung pʋgẽ n ges raagã lebg n wã manega yelle. Dɩl bãmb pa wʋmda vɩʋʋgo tɩ b wa maanda tɩ bãmb pa mi tĩire pa rogs bãmb yʋ ye. B leb n paasame tɩ yaa zĩisã tã meng wotone la b sẽn yãgsã n na n ning nin-kãensã tɩ b kẽog n kẽng ne taoore b tʋʋmdã. Yẽ wɩsgd kibare bãngẽ tɩ Burkina Faso talon bal tõodbã tãab wotone la b wa n tʋ miki tɩ coronavirus a bãa tar-b lame yaa zaame ne tɩ bal tõodbã taabã b yik ne sɩlga n debd Yawunde n na n tʋ paam n tão ka na Cameroun sooga wotone. Dɩl yaa Isuf Dayo leb n yaa Draman nin-kɛɛma ne Kilian nin-kɛɛma. Gell bãmba wotone wã nebã a tãabã b na n keta Abu Dhabi wotone la bilgrã beoog la b na n leb n ges wotone sã n mik mosã tɩ bãagã yi n bas b lame b paam sore bãmb me gibl b taabã woto Yawunde wa tɩ paame n tõog kanna me wotone wã a sõmbame sɩngẽ janvier wa kiuugã rasmã waya sẽn wate. Niger soolem wã bãngẽ tɩ polis ninsã sẽn zabd ne tab wẽngã wotone wã ad bãmba b wilgame tɩ Agadez babga wotone b paama tab wẽngã b sẽn boond tɩ cocaïne n yõk n dee woto yaa Fachi commune me nugẽ wotone. B wilgame tɩ yaa bũmb menga sẽn ta kilogram 90 woto. Bilgrã yaa polisã me vɩsg pʋgẽ la b wa n tʋ yã cocaïne wotone mera mobile n tall mera mosã ne a teedã gilli n kẽng Niger sĩa na tẽngã n kẽng Niger sĩa na tẽngã wotone Niamey n na n toge n kɩt tɩ nin-kãngã leke b tʋʋmda võor wotone. Bilgrã a yaa bũmb sẽn ta CFA ligd wotone milliard 5 menga. Fachi commune mera me b wilgame tɩ nin-kãngã pa pipi tʋʋm gãndi la woto ye. Guinée tẽng wã bed na n wilg lame tɩ tẽngã na bãmb yãka yam wotone n bas ministre la ninga sẽn geta sari wa yel tʋʋm wotone. Ad yaa sẽn kẽer ne sari wa ministre sẽn maan sũ-sãang wotone ne na-yɩɩra sebgun kãsenga woto. Bala b wilgame tɩ président wã, colonel Mamadi Doumbia, b sõsa ne sari wa buudba wotone tɩ bãmb pa bãng tĩiri yaool yaa bãmb me tʋʋm noor la b be bãmb maasem la b be b sõsgame wa n tɩ gomda ne sari wa tʋʋm yelle. Dɩl nin-kãngã sẽn maan sũ-sãangã wotone wã tɩ président wã paam kibara ne la b fik b zĩig wã woto yaool n dɩk ministère sebgun kãsengã n ledg b zĩigẽ woto. Yã kiba yẽnda bed no sɩd pʋʋsi la bark tɩ wakat sẽn wa tɩ ka la bilf pʋgẽ lebd n paame la ne kiba ya taaba.